Szczęść Boże, hopy, no i baby. Halanger z tej strony, witam Was pięknie. Słuchajcie, nowy rok, 4 stycznia. Oczywiście milion pomysłów, co robić w tym roku. No ale jeden z pomysłów, które chciałem zrealizować, były w końcu filmiki z budowy. No, budowa już trochę trwie, zaraz pokażemy co i jak, ale trzeba zacząć, także słuchajcie, idziemy do środeczka i już opowiadam co i jako, co tu się w ogóle będzie działo, o czym będzie ten kanał, oprócz głupot, bo to na pewno wiemy, że o głupotach on będzie, nie? To jeszcze zanim wleziemy, to jest oczywiście złota strzała, ona służy do transportu, na budowę i do wszystkich rzeczy. Wejście, świetlisko na wejściu. Wchodzimy, dobra. Wiatrołap, zamykanie, kabelki wiszą, czyli jest budowa. Słuchajcie, oprócz jeszcze musi oczywiście jakiś, że tak powiem, feedback być odnośnie porządku na budowie. Mam pieroński problem z tym. Mam z tym pieroński problem, dowód na to, że to jest budowa. No jest maraz srogi. No póki co to jest etap kończenia tynków. To jest etap kończenia tynków, bo ja tu z fotrem robię som. Fotel już emeryt górniczy, to idzie go wycić jak cytrynka, nie? Nie mogę mu potem tego filmu pokazać. Nie, no robimy sami z fotrem, wszystko walczymy sami. Także powiedzmy, jest tu dosyć dużo błędów, z których się idzie też coś nauczyć, idzie się pośmiać. No i teraz są my na etapie już wykończenia, czyli robimy okna. Robimy okna i moi drodzy, prezentuje się to w taki sposób. To już jest okienko, które powiedzmy jest tam po wstępnej obróbce. Tu jest nałożony gold band z Knaufa. Zaraz zobaczymy, jakie jest opakowanie. To Wam pokażę, jak to wygląda, żebyście też może sobie mogli, że tak powiem, zrobić tym. Jeśli się komuś spodoba, tu jest. Patrzcie, coś takiego. Taki pomarańczowy. Jest też daltonistą. Oprócz tego, że nie robię maraz, to jest daltonistą. Także no, pomarańczowe opakowanie, gold band. I tak to wygląda po wstępnej obróbce. To jest tynk gipsowy. Jada se po tych listwach. Widzicie, to są te listwy. O, tu są kawałeczki. Tak wygląda ta listwa. Już jakby nie było nagranego tego etapu, jak się to robi, co i jak, ale to po prostu się przykleja z boku. To jest do odrywania i potem sobie jedziesz tym tynkiem po tym. Nie? Tak to wygląda wstępnie po obróbce. Jeszcze się nie patrzcie dookoła okna, bo to nie jest jeszcze zrobione. Tu tak samo. I zobaczymy, jak wygląda to w miejscu, w którym to jeszcze nie jest w ogóle zaczęte. Szukam takiego szpetnego miejsca, żeby Wam pokazać. Muszę przejść troszkę se dalej. Takie troszkę poskokane to będzie, ale patrzcie na to. Wiele tu brakuje. O, z drugiej strony jeszcze, bo już, wiecie, już jest troszkę dalej na tym etapie, że już coś mamy pozaczynane, przez to takie poskokane to jest. O. Patrzcie, wiele brakuje. Tak pokażemy. O, tak z góry. O. No brakuje w ciule, nie? Brakuje w ciule. Ogólnie, no czemu się stało tak, a nie inaczej? No, moja niewiedza, no i też to, że wiecie, fachowcy, nie ukrywajmy, ale oni przyjdą skasować i nara, nie? Z oknami była taka historia, że my se murowali sami, nie? No i żeśmy se wymurowali i te wszystkie szpary okienne, tam było 2 cm, 3 cm, były nawet miejsca, jak było 5 cm do tego okna, jak już go wstawili. I pytam się ludzików od okien, bo oni mieli mi też robić tynki, nie? Mamy to robić, wiecie, na równo chłopy, żeby, wiecie, fajnie się to okno wstawiało. A kaj, to się wszystko zrobi przy tynkach, srej to. Myślę, zajebiście, mamy nie roboty. No, finalnie wyszło tak, że oni tych tynków nie robili, zaraz powiem czemu. I zostaliśmy z tymi pierońskimi szparami już po wstawieniu okien. No, czyli jedna wielka dupa. No i oni powiedzieli, żeby sobie to zostawić, wyszło tak jak wyszło, no i teraz to trzeba obrabiać. I jak jest takie miejsce, no to pierwsze były takie miejsca, że my dawali szpryc, potem ten tynk, taki tynk mieszany w mieszarce, potem ten tynk gipsowy. No i jebanina z tym jest okropno, konina my odwalili niesamowito, no i nie będę se szukać winnego, że no, zdupili mi to. No ale mogli powiedzieć, nie? Że słuchajcie, zróbcie se to, będzie Wam dużo prościej, bo jak my nie zrobimy tych tynków, to Wy się z tym będziecie mordować.
No bo też nikt oczywiście nie przypuszczał, że będziemy sobie robić tynki sami, nie? Bo to jest wiadomo samobójstwo. To jest samobójstwo robić sobie tynki samemu, ale właśnie, czemu my robili tynki samemu? Bo słuchajcie, przechodzimy, nie wiem, na pierwsza lepsza ściana. To jest, wyjdziemy do środka, będzie cima. Już jest co prawda światło, ale nie, słabo widać. Jednak na zewnątrz. To jest ściana, moi drodzy, z garderoby. Z garderoby w sypialni. I wszystko się wydawało w miarę proste. Oczywiście tekst mojego fotra i zaś nie, żeby nie było, że jesteś szuką winnego, bo moja mutra mi to całe życie zarzucał, że jesteś szuką winnego. Szczylać z tego nie będą. Szczylać z tego nie będą. No nie, szczylać z tego nie będą, ale ktoś to musiał wytynkować, nie? No jak żeśmy zaczęli se ustawiać listwy do tynkowania, pokażę Wam jak te listewki wyglądają, bo mi jeszcze pora sztuk zostało. Takie listwy to są. Taki rowek mają. Tu ten rowek ma chyba 6 mm, nie? Że wiesz, kleisz se ta listwa na ściana, czy tam na jakimś wkręcie, czy na czym tam to dosz. I te 6 mm jest tam tynku, czy tam centymetr, bo są różne listwy. No u mnie one napełniły troszkę inne zadanie, bo jak się dało to na ściana, to bywało i tak, że z dołu było centymetr, a w takim najbardziej hardkorowym miejscu było i 6. Nie wiem, jak to się wydarzyło, no ale szczelać z tego nie będą, nie? No tylko sobie wyobraźcie, co się dzieje w momencie, jak musisz naciepać 6 cm tynku. Trzeba dać szpryc, bo my robili tynki cementowo-wapienne. Wszystko mieszane w tej zapyziałej mieszarce, która już się rozpadała. Kliny tam były wbijane, żeby cokolwiek po prostu tam żyło, żeby to dociągło te tynki do końca. Taki kompresor żeśmy mieli na tynki pożyczany, na ten szpryc. Na szpryc był taki kompresor pożyczany i z takiej tynkownicy żeśmy jechali. Szukam, ona je, ale nie wiem, czy ona już nie ma na hasiu. Ona już chyba jest na haś wyciepano. No to tego szprycu na te miejsca, jak było po te 6 cm, żeśmy musieli czasem po 2 i po 3 razy dować. Po tym się dopiero ciepało tynk. Foter normalnie z Kielni tam jechał z tym na 2, na 3 razy. Wiecie, i potem jeszcze trzeba było to wyrównać. No naprawdę nikomu nie życzę takiej roboty na budowie. Ale czemu? No bo zdecydowaliśmy się na te tynki sami, ja? I ktoś powie, kurwa, ty się zgupi, mógłbyś sobie wziąć chłopów i byś to miał zrobione. Okej, mógłbyś sobie wziąć chłopów, raz, że nie mam pieniędzy, więc problem już się sam rozwiązuje, ale 2, tu było tak nierówno, że kto już miał takie wstępne wyceny, że ja bym za te tynki musiał zostawić 40 000. I dom se przynajmniej 2 palce, z lewej może, z lewej, bo lewą mniej używano, o te, obciąć, że nie miałbym tego zrobione tak równo, jak mam to zrobione teraz. No bo nie chce mi się wierzyć, że ktoś by na 3 razy ciepł mi tynk gipsowy, czekał, aż mi to fajnie chyci, żeby to nie szczeliło. No, tu mi czołg jedzie, jakby ktoś tak zrobił. Także wyszło w taki, a nie inny sposób. Czasowo, no powiem Wam szczerze, nie będzie tu ciulania. Chcę, żeby była prawda. No robili, ale to też nie było tak, że to było robione, wiecie, sztyc. Ale około 4 miesiące roboty. 4 miesiące robienia tynków. No to jest dramat, nie? To jest dramat. No ale w tym było też osadzanie puszek i te różne sprawy. No i kolejna sprawa, co też niestety mi nie przekazano. Słuchajcie, jest coś takiego jak ciepły parapet. Widziałem to dopiero wczoraj u sąsiada. Ja o tym nie wiedziałem, że coś takiego jest. No bo tak jak godą, ja jestem amator budowlanki. Budujemy se sami z fotrem. Wszyscy na podstawie internetu. Ja jeszcze wiedza techniczna mam zerowo. Patrzcie, tu jest taki powiedzmy element ramy z okna. Taki plastyczek to jest. I to idzie tak super nasadzić na taki ciepły parapet. To jest wykonane ze styroduru. I kosztuje to grosze. No nie wiem, wiele by mógł taki parapet kosztować. Ze 150 zł. Fajnie by z tego nie wioło.
No ale niestety nikt mi o tym nie powiedział, nie? A już teraz, jak już powiedzmy jest na tym etapie, no nie będę wyciągać okien. Zresztą wiecie jak to jest, jak już coś masz zrobione i to potem wyciągniesz. Tu uszkodzisz, tu zarysujesz. Ja bych miał wydupczone w to srogo, ale moja zaśpijaszczyła. A to jest taki element, którego no, nie chcemy takiego elementu. Jak już robisz budowa, już może tam baba, kompromisy, wiesz, powie ci coś, nie, bo się zarysuje, jasne kochanie, zarysuje się, masz racja, a jak nie widzi, to i tak zrobisz jak chcesz. Myślisz, że ona to potem pozna? Proszę cię, nie pozna, nie ma szans, co tam się baby znają. Nie no, żartuję oczywiście, żartuję, nie żartuję. Dobra, to oprowadzka, od dupy strony oczywiście filmik, ale oprowadzka, słuchajcie, wiatrołap, salono, jadalnio, kuchnia. Żeśmy sobie wymarzyli, że robimy sobie tak dużo przeszkleń, więc tak to wygląda. Tu już jest baza, zbudowano oczywiście bez muzyki, nie ma roboty, także stare głośniki powołek do życia. Tutaj komputerek z AliExpress, tu fotel przy ciepaniu tynku, zajebał mi klawiatura. No, wiele dzisiaj mamy stopni na budowie, minus 4,6. No i w takiej temperaturze robimy, nie? Także spoko. Tu my są w kuchni, tu jest przewidziana wyspa, przez to tu już jest taka ruła do okapu. To są wszystko fiksy. Jedynie te jedno okno, tu jest otwierane, to jest fix. Tu się odsuniemy, to też jest fix. To jest fix, to jest fix. To jest fix. To jest fix. A to jest serce. To jest serce. Najdroższe okno w całej chałupie. HS. Nie powiem wam teraz wymiarów. Chyba 2,5 metra. Nie, 2. Mają dwa skrzydła. Otwierane. No pięknie. Ogólnie już co jest jaki przypał na starcie. Maraz. Tu maraz w tych rolkach. Nie róbcie se tego, bo te rolki się zdzierają i zaraz zaś będę płakać, zaraz będę nagrywać filmik, że mi sprzedali zepsutego HS-a, a wytarłych se rolki. No, także tak nie robimy. Tak nie robimy. Dobra, idziemy dalej. Tu przechodzimy z takiej strefy dziennej do strefy powiedzmy pokojowej. Tu jeszcze jest łazieneczka i tu się zaczyna strefa pokojowa. Ogólnie powiem tak, co my tak z moją uznali, bo my już się chcemy tak na gwałt wprowadzić, bo już się to serio ciągnie, a my cały czas mieszkamy ze sobą osobno, więc żeby już się szybko wprowadzić, chcemy do właśnie tu, kaj dzieli nas ta strefa pokojowo, chcemy sobie zrobić dotąd wszystko, ta część co pokazywałem, a reszta srać i robić potem, żeby już się wkludzić, no bo wiadomo, każdy metr to jest potem koszt, nie? I ona mi godo, słuchajcie, coś takiego, że no, a jak przyjdą jacyś goście, to co, będziemy mieć łóżko w salonie? A ja godo, no będziemy mieć w salonie, bo mam to w życiu, czy ktoś mi tu przyjdzie i mi powie, że mam łóżko w salonie. Chłopie, ja se tu będę mieszkać, ja se tu będę urzędować. No, to jest taka głupiogotka, nie? Ale ludzie się takim czymś przejmują. Ja to mam 100% w życiu, także idziemy dalej. Tu mamy ta strefa pokojowa, hol, kumin, tu będzie zabudowano szafa, pokój do dziecka, do bajtla. Tu oczywiście już też zdążyłem zrobić maraz. Tu jest okno otwierane. Tu jest okno otwierane. Druga łazienka, taka większa trochę, też otwierane okno. Tu będzie pralka, suszarka, ale to kiedy to tam będzie, to nie wiem, więc nawet się nad tym jakoś nie spuszczą specjalnie. A teraz cicho. To jest najważniejsza izba. To jest moja izba. To jest moja izba. Wielkie, fajne okno. A z racji tego, że to jest moja izba, a ja mam tak średnio 5 pomysłów na miesiąc. Patrzcie, gniazdeczka, puszeczki, poseł, ciul już coś kopia. Wiele tu se puszek, asekuracyjnie dołek. 4, 8, 12, 13, 14 puszek. 14 puszek. No, bo ja mam różne pomysły, bo ja jestem taki przepadzitek, nie? Że boję się, żeby mi brakło i zawsze musi być dużo. Ale to się nie zmarnuje. To się nie zmarnuje. Idziemy dalej. No i tutaj z tej mojej izby przechodzimy do sypialki. Sypialka, garderoba.
I miejsce na łóżko. No powiem wam tak, taki umfal według mnie, co tu jest, to wiadomo, chcesz mieć wygodne łóżko. No ja muszę mieć wygodne łóżko, bo je się rozwalą. No i taki 2 metry jak na 2 osoby to musi mieć łóżko. No, że tu na ten moment chyba jest 2,80. Czyli wstawiasz łóżko, dajesz 2 półki po bokach, no i na dobro sprawa już nie masz miejsca, nie? Ta garderoba, ona fest dużo miejsca wzięła. Wydaje mi się, że warto. To jest działówka ściana. Najwyżej moja pójdzie do roboty, zbula ta działówka. I dobre, może się nie kapnie. Nie no, kapnie mi się chyba kapło, ale to by było jakieś rozwiązanie. No jest to działówka, więc sama mogę z tym zrobić co chcę. Jak nie jest do egzaminu, to się to wyburzy. A że maraz, że coś, mam to w życiu. Są se to zbudowałem, to se to mogę wyburzyć. Mam to w życiu. Idziemy dalej. Tutaj był ten wiatrołap. Przyjść do spiżarki. Tu będzie spiżareczka. Garaż z funkcją tego, że będzie też pełnił inno. Powiem może o niej kiedyś indziej. Maraz jest. No i jest cała baza. Jest tu cała baza. Tak jest. Jest fotowoltaika założono. Oczywiście z dofinansowania. Tak, bo inaczej się u nas nie opłaci. Jest rozdzielnia. Już poopisywano. Elektryka też se ciągłych tu są. Jedynie mi chłopek podłączył całość w rozdzielni. Też fajna historia z tą rozdzielnią, bo powiem wam tak, miałem tu 3 fachowców, co mi coś robiło. Do prądu, do dachu, do ustawienia tych balów, nie wiem jak się to nazywa. I do czego? I do okien. I każdy z nich coś zdupił. Także ja już troszkę jest też wyleczony z tych fachowców, nie? No i to miał mi robić właśnie kolega tam, nieważne kto, nie będę gadać, bo jeszcze ta osoba obejrzy ten film i będzie przykro. Ale było tak, dogadywaliśmy się przed robotą, że no mniej więcej tyle od bezpiecznika i mój błąd. Co zrobiłem i teraz już jestem na to wyczulony. Ale i tak nie mu fachowców, więc nie musimy co wyczulać. Nie dogadujcie się przed robotą, wiele to będzie, żeby inaczej. Nie róbcie takiego czegoś, że nieprecyzyjnie się dogadujecie, wiele coś będzie kosztować, bo na tym wtopicie. Bo i według moich wstępnych i jego wyliczeń miało kosztować podłączenie tego 1500 zł maksymalnie. Nie powiem, było tu roboty, gościu się tam stępuje 8 czy 9 godzin, rychtyk cały czas robił, bo ja też jestem taki, że jak mi fachowiec robi, ja sobie stanę obok, godą sobie, wiecie, atmosfersko przyjaciela, ale ja mam obsesja na punkcie tego, że ktoś mi zaś coś zrąbie, nie? Więc obiadek nawet, ale obiadek dostał obiadek, no i finalnie za to zapłaciłem prawie 3000. No, także moje zdziwienie było dosyć wielkie. No i ostatni pomieszczeni, kotłownia, nie ma tu nawet światła, kabelek wisi, cima, kumin w rogu. Takie małe einfachowe rzeczy tu są porobione, jeszcze o tym opowiemy, ale już jest woda. Co najważniejsze, już jest woda. No powiem tak, 50 metrów mam do chałupy od drogi, więc trzeba było się troszkę też z tym pobujać. Tak to wygląda na zewnątrz. Także widzicie, droga jest troszkę tam daleko. Mnie szara kierotyle przetrzymała. No to tyle. Pierwszy odcinek musiał być taki zapoznawczy. Nie chciało mi się jakoś specjalnie tam jakiegoś planu, że opowiem wam o tym. Wszystko będziemy na bieżąco sobie opowiadać. Na razie wiecie tyle. Wiecie, że było zdupione z tynkami, z oknami, że mnie wyciulali na rozdzielni. No. A my teraz w następny tydzień będziemy z fotrem walczyć z tymi szpaletami okiennymi, nie? Tu już powiedzmy są takie miejsca, kaj się trzeba było ratować. W Kajfes dużo na przykład brakowało. Jest płyta budowlana, tu z góry jest styropian, tu zaś jest tynk. Powiem tak, to jest jakoś lepianka. Ta chałupa to jest lepianka, ale jedna ważna rada według mnie do wszystkich, co się chcą budować, co robią może sami, albo co też robią ekipami. Ja wiadomo, wychodzę z założenia, że jak ekipa mi coś robi, są wymagania, ma to być zrobione dobrze.
Ale słuchajcie, to nie jest laboratorium, nie? To jest budowa. Tu się nie da wszystkich rzeczy zrobić dobrze. I ja sam pamiętam, jak teściu, bo teściu też pomogą, nie idzie mu naprawdę nic zarzucić, jak teściu ławę fundamentową, jak my robili, krzywo osadził tam kamień fundamentowy. Ja go skuwałem. Skuwałem go, bo on był krzywo osadzony i go prościłem, nie? No, teraz z perspektywy, bo to już jest 2,5 lata, jak się buduje, to jest bzdura, nie? To jest bzdura, ale wtedy, o kurde, no chałupa mi się za to zawali, nie? Więc nie idzie też dostać do głowy i się wszystkim przejmować. Trzeba robić z umiarem, pomału, a do celu, wiecie, małą łyżką, a sztyc, bo wielką łyżką to raz, dwa się zakrztusisz, no. Dobra, hopy i baby. Dzięki za oglądanie. Pierwszy filmik zrobiony. Następny filmik to będzie prace z tych szpalet okiennych, czy tam glify, jak się to nazywa. I będziemy se meldować. Może się uda też fotra nagrać. Obejrzymy, czy będzie chętny, czy nie. Czymcie się narta.